Muito boa tarde, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Nu sta li nes momento li, nes campanha, es movimento Francisco Carvalho, porque Francisco Carvalho é kel homem que nu sa ta odja ki pode transforma kel sonho ki nu sonhaba desdi mininu, kel Cabo Verde na undi ki tudo é para todos. Nton também Francisco Carvalho nu sa ta nes movimento li nu envolve mudjeres, porque normalmente mudjeres ka ta mutu ta dadu valor na nos komunidadi, pamodi e ta dadu valor so na kuzinha, so na limpa kaza, so na bate. Ma mudjeres tanbe ten ses opinion, porque es é mãe di fidju, es es é edukadora, es é nos mãe, é nos mudjeres, es ta kuida di nos, nos mudjer é spesial. Nton es ten un sensibilidadi muitu inpurtanti i tanbe es kre partisipa na vida pulítika. Mudjer imigranti é ka so limpa kaza, sa ta limpa na ospital o o ta trabadja, nau! Mudjer, mudjer kabuverdianu é pilon di mudjer. É pur isu ki nu ten es es apoianti li di Francisco Carvalho, ela ta ben fala se nomi, el ta ben faze se apresentason. Por enkuantu el ta ta faze apresentason, djenti, nhos ba ta konpartilha o másimu, pamodi nu ten ki labanta mudjeris, nu ten ki traze mudjeris. Es movimentu li é ka so di omi, é di mudjeris tanbe. El ta faze se apresentason, ta ba ta konpartilha live manenti li. Bu pode faze bu apresentan ke i kenha bo pa públiku, porque es ansiozu di es konxe kel kel estrela negra na petu ku tene la. Ok, faz uma apresentação, bata uh, Boa noite, Alex. Boa noite tudo alguém que está na live está olhando. E boa noite quem que também olha depois. A minha é Otelinda, cabeleireira, está vive na Paris. Sim, e você vive na Paris. Gente, Paris é na França e é é um imigrante que está ali. Então, nós está ali nesse live para todo mundo compartilha, porque é de extremamente importante e não sabe direto a pergunta. Pamodi tem uma coisa na mulher que mulher é direto. Mulher que tem que tá tuntunho show. É político que está na volta show. Não nunca está na volta show. E Linda, modi ki bu ta fla-nu sobri es movimentu Francisco Carvalho ki nu sa ta odja na Facebook ta dizenrola, ki abo é primeira mulher, abo é primeira mulher ki ben da kara pa Francisco Carvalho. Signifika ki abo é rostu di tudu kriola, di tudu mudjer kabuverdiana. Nton, kuzê ki N ta fla-u, gentis, el é sta li ta reprezenta nhos moku mudjer. Txoma mudjer, nhos manda tudu otu mudjer pa nu meste más mudjer. Nu meste más mudjer na lives. Nton, li é liberdadi. E, e Linda, modi ki bu sa ta odja es movimentu Francisco Carvalho li na un ileison internu di un partidu ki nunka ouvi un prugrama di movimentu pa kandidatura di presidenti internu di un partidu? Anu nu sta na kanpanha di, na pré-kanpanha di internu, nen ka di legislativa, nen di autarkia, nen presidensial. Modi ki bu ten es movimentu Francisco Carvalho li? Alex, em primeiro lugar, N ta falau di mi, assim, e N ta dau nha experiência, pamodi mi política N ka ta mutu entende nada, você entende? Então, N ta ben fala di mi. Ami, mutu tempo ki N sta longe di partido, longe di, di kusas ki sa passa, ka assim, Mas kantu N odja e Francisco candidata pa Câmara, N odja na kel omi ma era un omi suguru pa Câmara. E dipôs N rezolvi entra na kel movimentu di apoia-l. E grasas a Deus kóre tudu dretu i e ganha. Nton é un próva ki Francisco é un omi dje dje da-nu próva kenha ki el é, pamodi e tivi 4 anu na Câmara di Praia, ku 2 anu di pandemia, mas e faze trabadju. E votu ke ben ganha ku el foi más prova pa nu odja di trabadju ki el faze. I mi N ta odja Francisco komu un omi di povu, pamodi N ta akredita ma é ka so PAICV ki vota na Francisco pa Kamara. I N ta odja-l nun omi lider. Kuzê ki é lider? Lider é kuandu un pesoa ta faze, ta txoma algen pa faze ku el, ki é diferenti xefi. Xefi ta manda faze. É lider nau, lider ta fla nu bai, nu pidi. I foi kel foi kuza ki el faze na se primeru mandatu. E bai, e pidi, e ka tivi txeu apoiu, mas e faze. Nton, so kela basta, so kela basta di nu odja kuze ki e faze na Praia na kel 4 anu, sen ku txeu difikuldadi, sen apoiu, mas e labanta, e faze kil ki pode. I sima bu sa ta fla-m li, i abo é un militanti di PAICV, ka? Abo é un militanti di PAICV. Ma bu Ami ka fla-m, ah? Sim, fala, fala. Sim, abo é un militanti di PAICV? Não, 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 ka é. Ami é Abo é ka un apoiante di militanti? Sim, Não, pode não. fala, Ami é fala, un fala. apoiante, ami é un apoiante di PAICV desde criança. Alex, desde tempo di já e OPAD, OPAD CV. Você lembra OPAD CV? Sim, sim, te lembro. Esse OPAD CV, OPAD CV, JAC CV, OMCV, não foi esse que esse tempo, mas nunca, nunca foi militante. E de gosto para frente, que também ser militante. Nton, kuzê ki nu sta ta odja li sini, abo é moda mi ki sta li sini, tanbe sta tras di odja si nu ta da es kontributu pa vota pa Francisco Carvalho. I u koza muitu inpurtanti é ki ten txeu algen ki Francisco moda ki rususita kel vontadi di partisipa na vida pulítika purki nu ta kridita na Francisco. Agora un koza ki N kre fla-u li sini, i pamodi ki bu sa ta apoia kandidatura di Francisco Carvalho a presidência di PAICV, sabendu ki ainda ki abo é ka militanti di PAICV, bu sa ta luta, ainda ku ka sta vota, ma bu sa ta mostra bu interesi pa ser presidenti di PAICV. Fla-nu kel-li pa nu intende. Pamodi Francisco é un ómi umildi i kel-la prova di kel-la di kuza ki N sta fla, nu odja si kanpanha ki el faze. E faze un kanpanha serenu, e faze un kanpanha edukadu. Nunka nu oia Francisco ta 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 diskuti, nunka nu oia Francisco ta manda palavrons. I ku kanpanha ki algen te pode faze, alvês ta xatia, mas nunka nu ka odja kel-la na un ómi. Nu odja un ómi serenu, nu odja un ómi di povu, nu odja un ómi amigu. I isu N ta fla pamodi ami Francisco N ka konxe-l, N ka konxe-l, N konxe-l na redi sosial, mas é un pesoa ki, sima N fla-u la Alex, mi N staba durmidu ku partidu, mas ami el labanta-m, i N ta kridita ma sima el labanta-m, é si ki el labanta otu algen. Sim, e também como bu ta sta na França, bu ta fala ku vários alguém, bu tem vários amigos na bu comunidade, bu tem influência, bu tem salão, bu ta faze esse trabalho lá. Então, modi ki bu ta odja reação di Francisco a rodeio di bo na bu comunidade e na onde bu ta sta ta participa, ki bu ta tem conversa através di telefone também, compartilha mensagens. Modi ki bu sta ta odja Francisco Carvalho i enraizadu à volta di bu anbienti ki bu ta vive? Inklusivi mi N ta pertense un grupu di apoiantis di Francisco li na Paris i N ta fla-u, Francisco ten txeu, txeu admira, admiradoris li, so ki nos povu dja bu sabe, ne, as vezis bu ka ta, ka ta fla, ka si ne, ka ta boka pa fla, pamodi ora ki si pessoas ta fika ku kel konpleksu di abri boka pa fla i ku medu kuzê ki algen pode julga, kuzê ki algen pode fla, pur isu ki N ben li pa N ben da kara pa pa N fla mudjeris, anos é mudjer, nos nu ten nos vos, anos nu nu pode fla klaru ken ki nu sta apoia. Kuidadu, kuidadu ku kel mikrofoni, ma óki ta ben pa tras, si son ta arma perde. N sta fla, nau, mikrofoni, kel ki bu tene, Ah, kel ok. pa di si, di papia pertu del. Ya, asi. Papia kel kuza di mikrofoni pertu di bo. Kel, kel ki bu tene branku la, sina di mikrofoni. Pamodi kel kuza branku la, pode papia. Uhum. Nton, é kel-la ki N sta fla, Alex. I kel-la ki N kre, kel nha ideia di ben li, é mesmu mostra nos mudjer ma nu ten vós a dar i nu ten, nu ten kuza di papia, mas nu tene medu di papia. Nton, N ta odja ma, ma Francisco ten txeu algen, txeu mudjeris, mas ka ta mutu papia, ta ten medu, ta ten reseiu i kuzê ki algen ta fla, kuzê ki algen ta pensa. Ten txeu disu na, na, na nos sosiedadi. Ya, i ora ki bu ta papia, txama só pamodi N ka se si bu intende, bu sa ta oia kel-li na bu fiu, ala na kel fiu la, la riba la, la banda di bu boka, djobe-l bu ta oia la, kel-la bu ta pô-l pertu di bo. Ah, Asi, ok, ok, ok. asi bu ta papia midjor nu ta obi-u. Nton, kuzê ki N kris fla-u? Bu fla bu ta partisipa na un grupu di mudjeris. I kel grupu di mudjer nhos ta apoia Francisco Carvalho. I na undi ki nhos odja kel tudu inspirason li di anhos nhos apoia Francisco Carvalho, sabendu ki mudjer kabuverdiana é ka mutu sima bu ta fla ta da kara. Mudjer ta da kara só na festa, só na kuzas di badju, só na kel-li kel-la. Ma mudjer pa papia na vida Pulítika pa ser ativu é kuazi inpusível, pamodi mentalidadi di nos povu é maxista. Tudu koiza ta ditirmina pa omi. Nton, modi ki kel grupu la ta surji? Modi ki spalanu pa intende di Francisco Carvalho? Kel grupu li surji pamodi e ten un mandatária li na li na Paris, pa mandatária di Europa. Nton, na altura di di ileison, nton nu nu riuni, nu riuni i é ka so mudjer, i Alex, tanbe ten omi na kel grupu. Nton foi foi mutu bon, nu konxe kunpanheru i é un é un grupu mesmu forti i pa Francisco i i i ta ser kada bes mas mas bon pamodi nos nu ta reprezenta kes pesoa ki ka ta papia, nos nu ta reprezenta kes pesoa ki ten gana fala ka pode fala. Pamodi N sabe ma ten txeu pesoa ki ten gana fla ma es ta apoia i Francisco, ma es ka es ka ten koraji di fla publikamenti, es ka ten koraji di ben li pa es fla. Nton nos nu ta reprezenta kes mudjer i i i nha ideia di ben li é traze mas mudjeris pamodi é ka nun krimi, anos é livri pa nu fla kel ki nu ta xinti, pa nu fika ku dentu nos, ah nau, nau, nu fla algen ta sabe. Dja nu dja nu dja nu mostra kenha ki nu sa ta apoia. Isso é muito importante. Sim, e kuzê ki bu ta odja nton? Bu ta odja, bu ta odja ki Francisco traze moda enkurajamentu na mudjeres, ki é kazu di bo. Stan, dja bu kustuma faze live pa papia di algun pulítiku, di algun líder, dja bu kustuma faze em kampanha, si? Muito, não, não, não. N kria fazeba live pa Francisco na altura di, di, di Câmara, ma N ka txiga di faze. I, i sima N fla-u, mi N staba durmidu, nton el ki korda-m. E korda-m na kámara, N sta li ku el. I N sta li ku el, i N ta, N ta dizeja ki tudu ta kóre dretu. N, N sta li tanbê pa N faze kel nha apelu a tudu pesoas pa, pesoas bon, militanti, né, pa vota na Francisco, pa da kel oportunidadi li, pamodi Francisco sta tudu kaminhu pa frenti. I abo, i abo komu un imigranti, bu ta atxa ki sistema di partidus na diáspora ka meste sa ta faze un trabadju di kualidadi o é un é pertu di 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 família? Purki nu ta oia partidu últimus ténpu mo ki Francisco leba leba PAICV, ma Francisco ki bai, komu el ta reprezenta PAICV, E leba PAICV pa dentu di kaza di família, pa mai, pa pai, pa i ate fidju ta xinti nhos ta papia, ta ten un un involvimentu, bu sa ta oia, ta kaba ta ta kontagia kel anbienti familiar. I antis di Francisco i parseba komu un kandidatu di Kanbra Munisipal di Praia, dja tinha algun es, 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 ka izénplu, ma algun pulítiku, algun movimentu partidáriu pa txiga pértu di famílias, prinsipalmenti mudjeris, pa sta li sima bu sta ta fala di un líder ki nu sa ta kridita nel, ki é futuru di Kabu Verdi? Alex, mi N ka xinti. Si si tinha mi nka odja. Ami nsa fala di mi, ami nsa flau ma mi n alerta ku Francisco i n sabi ma e ka so mi ki sta na kel situason li. Francisco labanta PICV, Francisco labanta militanti i Francisco ponu korda, ponu lembra di PICV. Ami kela ki nta xinti. I i sima nu sa ta odja li, sa ta kóre txeu informason na Facebook di Francisco, di kel kandidatura li tanbe, ku monti monti filmi sa ta kontise. Ma inda nu ka sta na kanpanha. I kual é é é é pontu di partida ki nhos ki bu sa ta odja dentu di Fransa, a volta di bo, ku kel grupu ki nhos sa ta trabadja? Nhos sa ta faze algun mensajen boka a boka? I modi ki algen sa ta aderi a es mensajen? Kuzê ki nhos sa ta faze propi pa kon ki é ka so fla N ta apoia Francisco, nu ten un grupu. Bu sa ta odja? Nton, kuzê ki nhos sa ta fla-m sô pa nu intende kel kel reason di Francisco li, grupu, kel vontadi di. Prova, Alex, prova dja é mi ki é ben li, si li ki é ben fala. É si mé? Yeah. Oh, tá bom, tá bom. Aba bu resposta é pam, pam. Gente, kuzê ki nu krê fla nhos li tanbê? Kuzê ki nu krê fla nhos li? Nos na diáspora, nu da grandi apoiu, i Linda, nu da grandi apoiu a autarkia na Kabu Verdi, na tudu konselhu. Imigranti tevi un influensia, un votu na menti di nos familia. Nu vota na, na menti di nos família, nos família manda na urna. Porque imigranti nunka abandona Cabo Verde. Imigranti nunka abandona família. Só ki sistema polítiku di Cabo Verde abandona imigranti. Modi ki bu ta xinti duranti tudu kes anu ki eu tive na Europa? N ka sabe kantu anu, ma bu ta fla-nu óki bu ta papia. I bu xinti ki bu foi kuidadu, bu foi tratadu, algun lei, algun, algun pulítika di imigrason ki ta abrasa imigranti na Fransa? Bu odja algun koiza ki imigranti, kazu di transporti, kazu di manda, di manda enkumenda, kazu di alfândega, kazu di prugramas kultural, ka, kuzê ki bu odja ki pulítikus, bu ka ta xinti modi imigranti sta abandonadu na diáspora? Alex, anos nu ta fala pa Cabo Verde e como nos é cabo-verdiano ka simé, mas é pamodi nu ten kel amor à pátria. Pamodi si nu ben djobe pa kes kuza li, nu ta dexa pa la, nu ka ta fala nada, porque nos nu ka, nos imigranti nu ka ten nun apoio, nu ka ten, nu ka ten nada ki ta fase, no, nu ten un benefísiu komu imigranti. Nton nos nu ta fala pamodi nu ten amor na nos tera e tanbe ku kel xintidu, ku kel speransa ma un dia kuzas ta midjora pa nos ladu, pamodi anos nu sta, nu ta sta li, nu ta da kara, nu ta briga, nu ta faze, nu ta kontise, mas ki ten ki sta na Kabu Verdi, ma no fundu, no fundu, nu ka ten, nu ka ten nun regalias, nu ka ten nada, nu ka ta valorizadu, é si. Pur isu, ô nu ta faze pa nu ganha ku Deus, ô pa nu ganha ku nos povu, mas nada nu ka ta odja en troka, nu ka meste nada en troka, maneras di fala, mas pelo menus pa es da imigranti otu, otu Oportunidadi. Exatamente. E kela, kela, e kela nunca ta odjal. Mas nós não está ali para Cabo Verde, pamodi é, é nosso povo. Mas e, horas que não pensa na outro lado, ta da gana até de desiste. Não, bo pa u ki n'odja, bu flan ki bu nho sa durmiba. É ka só, Não tá é, é ka dormindo. só bo, é ka só bo. Uhum. Es, es, es Francisco Carvalho é contagia tudo cabo-verdiano que estava desconectado de Cabo Verde. Cabo-verdiano está conectado só a passa férias, sabura, paródia, festival, que que lá. Gosto de aparecer um monte de alguém preocupado com mudança. Não tem que tomar para isso para modi. Para o Francisco Carvalho transmitindo confiança. Isso é Kuzê ki bu verdade. ta spera, kuzê ki bu ta atxa ki sa ta falta na diáspora ki nos polítikus devia fazeba pa kon ki e nos nu tinha un vida melhor ou nu sta más engajadu na es Cabo Verde, porque é só chegada de Francisco ki faze-nu engaja. Inda nem inda é ka trabadja na diáspora. Porque Francisco é presidente de Câmara de Praia, ele é que te, é que te, ele é que de transporte, ele é que de alfândega, é que tem que as responsabilidades lá. Kuzê que tá acha que está falta na nossa comunidade relacionado com o poder central? Kuzê que tá acha? Alex, só tá falta tudo. A mim, por exemplo, minha, minha formadora, não gostava da formação na, na, na minha terra, mas não pode que tem que chance. Se calhar está a um brasileiro a chance para fazer aquilo. Às vezes estava ensinar as coisas que, que é que é verdade, entende? A boa, por exemplo, a boa boa, boa arte, você fazer arte. Bu, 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 bu tem chance para dar uma formação, mas se calhar que te abriu porta para aquilo, está a deixar outro alguém para fazer, entende? É muita coisa, é muita coisa mesmo. Ele, o que bu papi ali, o que bu papi ali, nada, na nada está apoiado. Ele, o que bu papi ali é extremamente interessante. Cabo-verdianos e cabo-verdianas. Mbá pa Ilha do Sal. A mim, ta fala com tudo que esse pessoal vai com um projeto sem nenhum apoio. E leva para bar e, e motiva os artesãos a vender na rua, na praça, para ter lugar com câmara, tudo fim de semana, não, tem, não consigo pôr sexta, sábado, uma exposição durante instalar, tudo um convívio com tudo que os artesãos, que tudo estava a pôr esse produto, tudo na praça, tudo junto no mesmo lugar, ao mesmo dia. Tudo sexta e sábado. Interessante, que tem nenhum outro raça se que a nós. Para não valorizar aquele que é de nós. Para nós senegalês e nigeriano tem suas lojas. Mas nós não queremos introduzir aquele dentro daquele turismo que existe. Porque te acredita que, gente, nós hoje, contratado 12 mulheres, de um é de Inglaterra, aquele outro é de, de Bélgica, de um país, 12 mulheres meninas brancas, e vai fazer workshop de artesanato de Cabo Verde. ba fala na artezanatu di Kabu Verdi. Ami, kantu es bai es atxa-nu ku kes grupu na rua, ken poi jovens, tudu mas, mudjer purgunta-m, i kuzê ki N sa ta fla? N fla, no, N ben di Mérka, mi é un artezon, ami é un idukador di artezanatu, instrutor. Nton, N sta li na sal ta faze es trabadju li. I e fla, no, anos tanbe nu ben di, di Europa pa nem trabadjas ku jovens da áreas de artesanato. Agora, o que N ka percebe, N ka ntende, N ka kompreende. Kultura é um algo essencialmente genuíno cabo-verdiano. Abo bu ka pode ben da workshop de artesanato de Cabo Verde se bo ka ta papia nem crioulo. Agora es es tive ki poi alguém bom, mi ta papia inglês, es es ta papia inglês. Agora, es ta da workshop na inglês. Pa alguém ba traduzi. Pa alguém ba traduzi, es pagado hotel, es pagado dinheiro, es pagado viagem, tudo coisa, carro, transporte, tudo coisa. Aquela coisa revoltante. Porque o que bu papia de imigrante, imigrante é que só trabalha na obra. Imigrante, até que esse trabalha na obra, tá tem mais experiência que esse pedreiro que não tem dentro de Cabo Verde, lá que às vezes nem condições esse que tem direito de trabalho. Esse pode ser bom pedreiro, mas que tem um cartapilas, que tem aquele, aquele tudo matrículas, você entende? Esse aí carrega pedra, põe massa na parede, esse está fazendo prédio, mas esse precisa de mais formação de condições. Agora, não hoje, mas uma coisa que eu quero falar. Modi ki bu ta odja ki na kazu di famílias kabuverdianu, i N ta kridita ki abo bu ten fidju na stranjeru, N ta kridita ku ten fidju, ami N ten dos fidju, ka sin? Tudu dos sa, un sta na Purtugal, kel otu sta na Merka. I modi ki bu ta odja pulítika di kriansas ki ta nase na stranjeru? Modi ki bu ta odja pulítiku, ami N ta atxa ki pulítikus kabuverdianu é asasinu di nova jerason di diáspora. Modi ki bu ta odja es li? Modi ki bu ta fla mi? Fla mi pa N kre obi di mai. Es ka sabe, es ka sabe. Es ka sabe. Nem mais longe, es, es ka sabe nada. Nova geração ka sabe nada di, di, di kuzas di Cabo Verde. Nton, kuzê ki nu ta odja e ora ki bu ta oia Francisco, bu ta oia Francisco ou bu ta oia partidu? N kre pa bu splika-m kel-li, purki ami, kel-li é nha opinion, ami N ta odja Francisco, dispôs N ta oia PAICV. Ma si Francisco muda di partidu, N ta oia Francisco pa kel otu partidu ki el bai. Purki ami N ta oia lideransa. Ami N ta odja kel, ami N ka sa ta ben, kel é nha opinion, ki N ten liberdadi, purki Francisco leba algen pa PAICV, ka PAICV ki traze algen pa Francisco. Nton, mo ki bu ta odja es relasionamentu entri pozisionamentu di Francisco i PAICV? Purki kel-li bu ta papia pa militantis pode intende, purki nos ki é ka militanti, i ainda ku pode gosta di PAICV, mas bu sta durmiba, bu staba na koba, kuazi ta teladu. Mo ki bu ta oia kela? Fla li pa mi. Ami, ami N ta, N ta odja-l, mo, bo bu fla mo ta odja-l tipo, se, se di PAICV, é mas pa PAICV, se di MPD, é mas pa MPD, kela bu kre fla. Si no, o Mas, ki, no, o ki N fla-u, ami N ta odja Francisco, N ka ta oia partidu. Si uhum. Francisco gosi li disidi, pur izénplu, pa bu pode intende pergunta midjór, Francisco fla Uhum. si, Nau, ami gosi li N sta fika prizidenti, pur izénplu, di PP. Uhum. Ami N ta ba apoia PP pamodi Francisco. Pamodi mi N ta kridita na Francisco. Sim. Porque durante 50, 50 anu, não, 35 anu di dimokrasia, nunka N odja imigranti valorizadu. Agora, bu opinião, mo ku ta oia Francisco na kel atrason di pessoa pa PAICV, porque e acho que PAICV tem que obi ku povo. Porque se povo quer Francisco, militantes di PAICV deve obi ku povo, pamodi militantes ka ta vota pa poi Francisco na poder, so número di militante ka ta txiga. É povo ki ta vota pa no ser más txeu di ki militanti. Nton, mo, kuzê ku ta fala sobri es pozisionamentu di Francisco i partidu? Xinti avontadi. Alex, ami N ta, N ta atxa ma, prontu, imajina, gosi se ba, se bai otu partidu, pa N bai otu partidu pamodi es sta la, é kila ku sta fla? Nau, N sa, bu ka ntende. N faze un N faze un konpa un un mo ki N ta fla-u un un referénsia di Francisco. Ami é ka PAICB. Ai, ami N ta txel un ómi di povu. No, bu ka ntende. Ntende sen sa fla. Maiorias di algen, si algen di MPD ta apoia Francisco, si algen di UCID ta apoia Francisco, si algen di PT ta apoia Francisco, si algen ki é ka di ninhun partidu ki sta ku Francisco, mas nu ka ten vinkulason ainda ku PAICB. Porque N rasebe mensajen di un monti di algen, só pa bu inkontra, e fla si, ami si Francisco ka ser presidenti di PAICV, ka ten dia N vota na PAICV. Nen si, e ka ta vota propi. E ka ta labanta di se kaza pa la vota. É kel-li ki N sa ta mostra-u di referênsia di puder di Francisco. Purki abo bu sa durmiba, ki labanta-u é Francisco. I kenha ki sta li na live pa risponde si ten omesmu konseitu di kel-li? Purki u ki nu sa ta odja dentru di PAICV sa un luta interna. Ma kel luta interna, maioria di povu sa ku Francisco. Tudu mundu kre Francisco. É un grupinhu di M, di PAICV ki kria tudu kel prublema li di ba baradja tudu es kuza ki nu ka tinha nen nisisidadi. Agora, kuzê ku bu ta oia Francisco nes puzisionamentu la? Alex, ami N ta atxa ma, ma kel prublema internu di PAICV la ki ta, ki ta, ki ta mata PAICV. Você entende? Pamodi e es ta faze ses, es ta faze, tudu algen é livri di kandidata, ka simé? Mas es es ten ki ta odja ma Francisco si fika frenti, ta bai frenti un bes. Si Francisco kai, ningen ka ta, si Francisco ka, ka ganha, PSV tanbe ta fika la dibaxu. Ami, ami ta falau pa mi, ami ta falau pa mi. Ami si Francisco ka ba pa frenti, ami N fika ti li. É ka Mas só é bo verdade. nau, é ka só Ami bo sa nau. Ba pode papia, continua ta papia. Sim, sim, ganha sa fala. Ami se acabar para frente, ami ta fica aqui. Então esse, esse é interna, esse que tem que estar de ouvir isso. E, e isso, não aquele outro vez, naquele outro vez, que aí você veio podia estava longe também. Mas que também para morrer, que esse conflito que tem entre eles, A nos ki sta li na rua ki nu ka ki nu ka ninguém, nu ka sabe si me kela ki poi disgosta di PSV. Gosta bon ta splika. Kela ki poi disgosta di PSV di kel otu bes es ta fika dentu di PSV es ta fazi kontra kunpanheru. Kela ki izemplu ki es ta da povu. Nun izemplu ki ta da. I nton nos tudu sta ku kel ansiedadi di Francisco Carvalho pa ser nos primeiro ministro. Ma pa ser primeiro ministro, ele tem que ser presidente di PSB. Kel é un coisa que não nos atoa, porque nunca se ta bem odja, nunca se sabe. Se es ka elege Francisco, Francisco pode fazer parceria com outro partido, é dado liderança, e vai ba concorre no outro partido. Porque nunca sabe se aquilo é possível, mas tudo é possível. Agora, o que nta odja, PAICV, PAICV é un partidu ki ka ta obi ku povu. Na 2011, xa N leba-u storial pa bu odja. 2011, José Maria Neves nega Aristides Lima, ki tudu mundu, mo, ami rapasi, tudu mundu ta kore, mi sta na Kabu Verdi, na 2011, N staba rapasinhu inda, jóven, bu sa ta odja. Na undi ki tudu mundu sa speraba Aristide Lima komu prizidenti di PA i riprizentanti di PAIGB pa prizidênsia prizidênsia di Kabu Verdi, sinhor José Maria Neves panha poi Inocêncio ki ningen ka konxe i ningen ka gostá del. Ningen ka konxeba el. Ah, porque Aristide Lima ele tinha referência como presidente de Assembleia, ele tem historial dentro cá, nome Aristide, com Aristide Pereira, tudo aquela coisa familiar dentro de partido, PICV vai para lá que sabe ponto. Depois, bem na 2016, Janira Offer Amada, uma mulher, um pilar. É naquele próprio, é naquele, é naquele. Não, ta dexa-u ta papia la. Janira Ofermado, un mudjer kapasitada, un minina intilijenti, un minina ki vive. Janira ka ten nomi pa diskrebe. Mi ka ta oja Janira mudjer, mi ta oja Janira un super mudjer. Sa ta odja. I Janira ganha ileison. Kuzê ki es faze? Es, un grupu di dentu PICV djunta faze kanpanha kontra Janira. Ki un monti algen disvinkula di partidu, ba apoia inimigu di PICV. I gosi li nos priokupason, ka tanbe ka tinha internet. Ka tinha voz di povu, ka tinha bo pa papia pa parse pa algen obiu. Ka tinha ningen pa komunika, ka tinha nada, bu sa ta odja? Anos é kel ki es faze, é kel ki nu ta odja. Gosi li, kuzê ki bu ta odja di diferensa ki anos nu pode tadja es prigu ki kontise na 2011 i tanben na kandidatura di Janir Ofer Amada? Kual é prigu ki bu ta odja ki gosi li, ma ki anos nu sta li tanben komu un di kes soluson na onda Francisco Carvalho pa ka dexa es influensia di pasadu ben kontise otu bes? Dja ta faze dos, tres bes. Kuzê ku ta Alex, fla? ami, ami nka ta ntende kuzas di polítika, gosi dja N prende txeu kuza ku bo ku fla gosi li. Mas ami N ta atxa ma ken ki ta vota é ka militantis ki ta vota pa, pa, pa Francisco, Pa presidenti di pa partidu, presidenti é, di, é, di sim, partidu. é militante, sim. Pois, kela sta la na es, ka sta na nos, ka sibe? Mas, é, é, é sta na bo, pamodi ta afetau, é ta xatiau. Si es ba kumete o mesmu eru, pa nos, pa nu torna fika sima nu sta o pior. Na modi? Ko fla-m pamodi sta na es, nu ten ki faze algu. Pode ti sai un bai, abaixo assinado. Pode sai un revoluson. Revoluson ka guerra, não. Porque dja N obi vários, bom, ten txeu kontaktus. Dja fazedu planu pa futuru. Porque kel ki kontise na 2011 ka ta ripiti, konte, ripiti na 2016, 2020, 19 e tanbe e ka ta ripiti na 2026. Kel-li ki é pa nos tudu djunta pa nu luta nel, porque é extremamenti inpurtanti. Agora, kuzê ku ta fla mudjeris kabuverdiana ki sta na Europa e tanbe na Amérika, na diáspora, porque ka inporta, ma nos tudu sta fora kaza, e kuzê ku ta fla nos mudjer sobri es apoia Francisco Carvalho, prinsipalmenti militantis? Pamodi nu ten militanti na Europa e na Amérika, nu ten militanti na tudu kes país la. Kuzê ku ta fla-s? Ki konsedju ku ta da-s pa es toma juís? Ka sin? Ami konsedju ki, ami konsedju ki N ta da-s es pa es apoia Francisco, mas pa es da rostu, pa es apoia, pa es da rostu, pa es fla ma es kre Francisco, bu intende? Pamodi ora ki bu, ki bu fika sukundidu, bu ta fika sen vos, i nos dja sta na ora di nu abri boka nu papia, sen medu, ningen ka ta dagi na nos, nu ka sabi nu ta prende, ami N prende muitu kuza ku bo gosi li, mas é pamodi ki N prende, pamodi N ben li dja N prende un poku. É, é, é un koisa inpurtanti ki bu sa ta fla, pamodi ten más un otu live más pa frenti ki é txeu algen di PAICV ka sa puzisiona pamodi es tene medu represária. Ómi di fidju, mudjer di fidja, algen grandi di 40, 50 anu, ki es adultu, ta vive na stranjeru, ka ta dipende di nada di Kabu Verdi. Bu ta fla bu ta apoia Francisco Carvalho, mas só pa tilifoni ki ta papia ku mi. Nton, e já é hora di mudansa. Mudansa skondida ka ten. Mudansa skondida ka ten. Kuzê ki bu ta konselha kes algen ki ki tene medu? Ki palavra ki bu ta tra pa es tra medu? Pamodi bu papia, ma N kre pa bu mete-s un palavra ki ta korda-s sima bu sta kordadu. Ntende? Blaza. Bu sabe, medu é prigozu. Ó ki algen tene medu, e é el mesmu ki ten ki ta luta kontra el pa e tra-l, bu sa ntende? Ami bu ka konvida-m kel live li, ami mi ki konvida nha kabesa, verdadi ou mintira? Nton, é nos ki ten ki ta luta ku medu. Si bo bu ka luta ku bu medu, ningen ka ta luta pa el. E nton kuzê ki N ta fla, gentis, live dja sta li na fin, nu faze un live kurtu, diretu, sa ku 35 minutu. Bon live ki tudu algen ta pode odja, pamodi tenta faze live di duas óra. Bu deu grandis e motivason, bu mostra ki di faktu abo é un di kel grandi apoianti di Francisco Carvalho, porque é trau di sonu di pizadelu ki bu sa viveba, ki bu staba dizinteresada di vida pulítika kabuverdiana. E kual é última palavra ki bu ta dexa pa audiênsia ki sta li simi? A última palavra ki N ta dexa é pa N pidi, pa N pidi nhos, pa nhos vota na Francisco, ki é, ki é o midjor pa nos tera. Pamodi si nhos repara, Francisco sta na Câmara. Pa kontinua, porque nós também não está ali, não crê ter esperança na nosso Cabo Verde. É aquela que está pedindo nós. E com toda a educação, com toda a minha força que pode, com tudo que usa, está pedindo nós de fundo do coração, para nós votar na Francisco. Para morrer no crê mais além. E, gente, a mim também tá fanhos, é um live interessante, porque toda gente tem acesso a ele, é 35 minutos de live, que se gosta de aqui 35. Então, a mesma coisa que Linda Satafla e Voz de Povo, neste mais mulheres, para não sair de cozinha, para não sair de bate, para nós bem opina, para nós ter liberdade, porque cá vale a pena ser um cabo-verdiano, nunca bobido, nunca vou dado atenção, nunca vou opina, nunca vou mostra, vou desejo, vou vontade, vou sonho, porque é que só tem um marido com filho para o cuidar de marido com filho, não. Política que tem macho, que tem fêmea, porque é Cabo Verde que está acima de tudo e depois é nosso filho que está no estrangeiro que é para ser cabo-verdiano. Porque se nós que é mulher, nós que levanta, para nós dar voz, para nós expressa, para nós mostra que de facto nós existe. Nós é que a partilheira, nós é que a fogão, nós é que a guarda-fato. Não! Cima na América, a mulher te manifesta esse apoio, tanto para Trump ou para Biden ou para quem que for. Na França também botou a mulher, está sem na rua, te manifesta junto com o homem, que tem macho, que tem fêmea. Tudo que é bem dessa sociedade. Bota na Holanda, na todo o país desenvolvido. Na Cabo Verde, mulher foi instruído para quem entra na política. Mulher foi instruída para ser na cozinha, para cozinha, para cuidar de menino, para de menino banho, para fazer compra. É que ele, não! Francisco Carvalho, aquele homem que nós não acredita, que também faz transformação. E mulher que pode olhar como máquina de sexo. Mulher deve olhar como um ser humano, com valores. Então, Francisco Carvalho é aquele político que está dando mulheres confiança. É aquele político que está cuida de filho, que está cuida de família, que está cuida de idosos. Porque não adianta ele fazer casa dentro de... casa banho dentro de casa de alguém. Que político você vai entrar dentro de casa de alguém para fazer, coitado, casa banho? Mulher idosa, um olhão na carrinho de roda. E teve que fazer o caminho para carrinho passa dentro de casa para morrer. Tem que ter descida com subida. Para poder entrar no quarto banho, para poder tomar um banho, para poder sentar na pia. Uma mulher que nunca tem quarto banho na sua vida. Então é aquele político ali que não mexe, e também para nós de diáspora, para com que... Deixa eu fazer um pergunta antes, bobeiro. Hoje algum programa feito para a família na diáspora, na França, para a família, para membros de governos, ou para políticos, ou para aqueles representantes de partido, fazer algum programa de junto à família, mãe, pai, avó, criança. Hoje aquele na França acontece? Nunca houve, assim tem nunca sabe. Não, nunca houve. Nunca foi feito um programa para família na diáspora. Nunca. Está fazendo sim, festa, festival, sabura. Então, que é aquele lugar de família. Tomar de bebida, é uma loucura. Então, por isso que me deixa nós, gente, live já está na fim. Tijuca menos, vou ver na fim. E, Linda, muito obrigada. E não te convida para mais mulher, bem para uma. Sim, como também foi tudo de repente, foi tudo em cima de hora. E se calhar não tem combina um mais um, fim de semana, que a gente está mais relaxado. Hoje é dia de trabalho, corrida, corrida para ali, corrida para lá. Ok, então, Linda também mais vezes para live e também te convido agora para outros mulheres bem. Porque Linda está para pam, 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 pam. É que te dá volta. Então, isso é muito importante. Uma boa noite, uma boa tarde. Que okay, muito obrigada. Carvalho está saindo de riba. Muito obrigada. Mais vezes. Não aprendi com o assim. Ah, não, não aprendi com o companheiro, não aprendi com um irmão, uma mamã, um vovó, para nós mulheres, tudo que ela, ok? Então, gente, um beijo grande. Ok, muito obrigada. Francisco Carvalho, a vitória é certa. Thank you, thank you, thank you, thank you. Deus que nos purifica, linda. Deus que nos.